олохтоохторугар, ыалдьыттарыгар нөрүөн нөргүй! Талахха сиринэн уруй буоллун! Күн олоҕун тоҕутугар, алгыс түөлбэ толоруутугар дьарыгынан дьарылларта олоҥхоттон быһа тардыы. Эрэрин төрүрүн, көрүн сэргэ. Олоҥхо хаһан айыллыбытын этэр уустук, чахчыта. Сырдык саҕаттан саҕаллан, үйэлэрин туораан, буһарыллан, хатарыллан, чокуур таастаммыт саҕаллан, оһоллору да көрсөн, тиийэн кэллэ күн бүгүн. Былыргы дьыллар быралайбыт быһылааннаах мындааларыгар урукку хонуктар уларыйбат охсуһуулаах уорҕаларыгар Эргэтээҕи дьыллар илбистээх, иирээннээх эҥэрдэригэр үс саха үөскүү илигинэ, биэс саха бииһии илигинэ субаарыгыран айгыстан турар аҕыс иилээх-саҕалаах, атааннаах-мөһүөннээх, айгыр-силик бэйэлээх аан ийэ дойдубут ананан айыллыбыта эбитэ үһү. Сир ийэ барахсан симэхтээх сири иһит, сиксигин саҕардах ирдээн, сириэдийэн ситэн, тэлгэнэн тэрээтийэн, томтойо туолан үөскүүрүгэр Ылхатайыа диэн соҕуруу өттүнэн туналҕаннаах добуй хайа тулаһаннынан. Айгыры диэн арҕаа саҕатынан, Аммааттуут араат муора дьайымнанан, Холбуруйуо диэн хотугу улаҕатынан, Будулҕаннаах муус муора модьоҕолонон, Иҕэнниэ диэн илин өттүттэн имэннээх итии байҕал эҥэрдэнэн Хара байҕал хаймыыланан, күөх муора тулаланан, кур муус түгэхтэнэн, сымара таас сыттыктанан, хайыр таас хаппахтанан, өҥ буор үрүттэнэн, туй буор кырыстанан, сирэм от мэччирэҥнэнэн, сиҥэ дьэрэкээн бэйэкэлээх сибэкки-бичик оһуорданан, үгүс элбэх дьүһүлгэннээх, кэмэ суох киһи-сүөһү, халыҥ ахсааннаах хамсыыр харамай иилии-чэчир симэхтэнэн, айыллан, үөскээн турдаҕа. Ол толуу баран толоон томторҕолоох ньууругар, килбиэннээх киинигэр, Кыппаайка маҕан кырдалын кырыыланар дьирбиитигэр, аан ийэ дойду барахсан аар баҕаҕа буолан анньыллыбыт аҕыс салаалаах аал кудук мас аан ийэ дойдум араҕас далбарыгар айыллан үөскээн турар эбит. Кини уйгу быйаҥар уһун кэһиитигэр Киҥкиниир киэҥ халлаан кыптыый кириэс кынаттаах кыылларын кырыа араастаах бииһин уустара барыта мустаннар ааһаан-аараан өрөөн-өнүргээн тохтоон чуоҕуһан ыллаан лабыаттаан ааһар мастар эбит. Уйгулаах курбуу дьаҕыл орто дойдуга үөскээбит сүүрэр атахтаах сур эрбэ биистэрэ барыта мустаннар тохтоон чэччийэр улуйан тиэйэн ааһаан-аараан ааһар мастара эбит. Ол үрүт өттүнэн бөртөлөөх бөрө тириитинэн үчүгэйдик көһүннүн диэннэр үс хос гына үллүйэ бырахпыттара эбит. Дьиэлэрин ис киэлитин эргитэн эгэлгэлээтэххэ, иэйэхситтээх илбиргэстээх нэлэй маҥан халлаан илин эҥиэтиттэн сэттэ өргөстөөх дьэллик маҥан күн тэмтэйэ ойон тахсыыта дьиэбитин самынан дьэрэкээннээн киэргэттин диэннэр илин эркининэн сэттэ сиринэн сиритэ-хайыта кырбаан тигии таас түннүктээн дьэргэтэн кэбиспиттэр. Бааньа дойду иччитэ буолан ньидьирийбит, оруолаах ньилбиктээх, моҕускалаах түһэхтээх, көҕүөр курдук эмиийдээх, күрэҥ маан баттахтаах, арыы саһыл иэдэстээх, аҕыныахтаах ытыстаах, аан дойду иччитэ аан олохчун хотун, оһоҕун хаҥас чанчыгын таҥнары үүнэн түһэммин, сүөгэй ыйыырыгар сатанах мас тыанньылламмын, кини бэйэлээххэ үйэ саас тухары кэрэхсэтэрим дуу, оҕолоор, диэн үүнэн өрүкүйэн иһэн, туруйа көтөр кынатын курдук таҥнары тараадыйан саныы түһэн тардаммыт, өйдүү түһэн өрүһүммүт эбит. Аарыктаах халҕан аһылла түһэрин кытта бу тайах кыыл уорҕатын түгэтэ оноолоох сонноох, өрөҕөтүн түүтэ кыабакалаах, кэлин тыһа олооччулаах илин тыһа түлүктээх, баттаҕын тириитэ дьабака бэргэһэлээх, сүрэҕи-быары манньытар сүдү сэбэрэлээх эмээхсин долгулудьуйа хааман киирэн кэллэ да, улуу тойон оҕонньорго утары хааман кэлэн «Ууһууруһуй-туһускуһул, аһайхаһаллаһайыылыһыт, аһахаһын иһиниһи буһаллуһун» дии-дии сүгүрүйбэхтээн кэбистэ. Кылааннаах кыыс оҕо туйгуна Дьырбына Дьырылыатта Бургу тохтотон уоскутан туруорбата. Толоҕоһун тэһиинин тус хоту диэки тэгэличчи баттаата да, кытаанахтык кыһыгыраччы кымньыылаата. Тэтимнээхтик тибилиэн киксэрдэ. Онуоха баара дуо, доҕор? Соноҕос ат барахсан түөт байбарын атаҕын баҕаналыы тэбинэн турбут сириттэн тоҕустуу саһаан курааннаах тоҥ буору тоҕута тэбитэлээн, аҕыстыы саһаан курааннаах иэдьэгэй буору ибили тэбитэлээн, түөрт хаардаах бугул саҕа түөрэм таас туйаҕынан түһэрин дьүүлэ биллибэккэ түстэ, ойорун оломо биллибэккэ ойдо. Кулгааҕын тыаһа арылыас кус кынатын тыаһын курдук куугунаан барда, сырайа-хараҕа сытыы чыпчахайынан быһыта курбуулана истэ. Холоруктуу ытыллыбыт хороҕой чуҥку бэйэлээх хапсы көлүүгэ ылларбыт, хара маҕаас оҕус тириитин хастыы тардан ылан хардарыта туппут курдук, хара дьай халаатаабыт хараҥа халлаанын кытта халлараан чэлгэ сирэ хардан эһэ курдук хапсыһа түспүт дойду хотугу улаҕатыгар халыһытан тиийдэ. Онон ол күнтэн бу күҥҥэ диэри сордоох содуомнаах тоҕус бииһин ууһуттан бу туруу дьаҕыл дойдуга үөһэ өттүттэн үргүөр үргүйбэккэ, аллара өттүттэн аргыар аргыйбакка, былаҕай былдьаабакка, дьиэлэгэй дьиэлэйбэккэ, очур охсубакка, тэхтир тэппэккэ, өлүү үтүрүөбэккэ, алдьархайааннаабакка, эминэ чуумпутук, эриэккэс бэйэлээхтик айыллан үөскээн олордохторо. Олоҥхо биһиги Дьоһуннаах номохпут Олоҥхо биһиги Биһикпит уйата Олоҥхо биһиги Инники кэскилбит Олоҥхо биһиги Олохпут сорҕото Олоҥхо биһиги Хоһуйар хоһооммут Олоҥхо биһиги Илбиистээх тойукпут Олоҥхо биһиги Олохпут оҥкула Олоҥхо биһиги Сайдыыбыт саргыта Олоҥхо биһиги бараммат баайбыт Болҕомтоҕо түһэн махтал. Кэсиэххэ диэри!